tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ka nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? Kaman how program zuɣu a buɣi ni ŋɔ program zuɣu yuŋ paaya ka buɣi ni ŋɔ kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lu ni paɣa kpɛm n-faai siɣi. Lala n-nyɛli zaŋ chaŋ bɛ kaali buɣi ni ŋɔ n-lahi kum maa tiŋ naa bi che tiŋ naa gba yina eh tiŋ naa ŋɔ ŋuni yaa danaɣi paɣa n-dɔɣi bidibigi ka buɣi ni ŋɔ maa kum maa Abdulbasit Kwechire n-nyɛ a host ʒiya mali li tiri a na ŋɔ maa ka n yɛra yaa yi nyɛ new to this channel ku subscribe ma ka dihi bell li ka pahi ti like a comment gba zaa is cordially welcome. eh, ti page maa zuɣu din yɛn che eh, ka a nyɛ new bee one of the people ban yɛn nyɛri ti content maa anytime ka ti drop eh, we are still on Black Stars in Qatar eh, ti na ku yɛrila eh, FIFA World Cup 2022 Black Stars performance in Qatar eh, tira nyɛ tin nyɛ 3-2 bee 2-3 win eh, South Korea zuɣu shɛm and our next game is tomorrow eh, with Uruguay ka ti wishiri Black Stars all eh, to good lucks eh, zaŋ chaŋ lala game ŋɔ maa puuni. Eh, kpe ŋɔ episode maa ti yɛn kamina ti nya eh, how social media ni niŋ busy zaŋ chaŋ Black Stars eh, ni be Qatar ŋɔ maa din che ka social busy, eh, to, yeah, social media niŋ busy eh, especially from Ghanaians and binyɛri shɛŋa din niŋ niŋ lala tournament ŋɔ maa puuni. We'll start with eh, ŋun daa ku ti first yaa ŋuni n-nyɛ referee so ŋun daa host ti mini eh, Portugal match maa eh, o sabiya social media zuɣu I love Ghanaians o ni caption li shɛm bala ka I'm sorry for the controversial penalty against Ghana referee maa apologizeri maa eh, ti bi lahi neediri di gariya eh, so yi tim sandaani mi a ku toya ni a bi deei n ku bɔmi ni eh, kaman how zuɣu a baŋ ni referee maa pumpɔŋɔ accept ya ti zaa ni daa yɛri yɛtɔɣa shɛli ka di ʒiya laa n-nyɛli ka laa n-nyɛli maa ŋun maŋmaŋ yi pa yina ti accept the fact that no laa penalty maa mini bɛ ni daa bi use VAR maa it was a mistake eh, ti move on ti nyɛla eh, ti eh, second bin nyɛmi the World Cup is for Ghana but Partey must be given the captainship Apostle Richard Owusu Boy, Ghana chia nyama I bo scammers nti yaɣa some of the Ghanaian pastors you will not see scammers prophecy ka o niŋ maa ni Ghana yɛn kpuɣi World Cup maa ni ti mi yɛn kpuɣi li mi din dee niŋ ka di ʒɛya Partey yɛn nyɛ captain ka Dede Ayew be ya a nyɛ o play Ghanaians fast shɛm and he knows kama o mimi ni o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di bi yɛn niŋ di pa Dede Ayew yila off pitch ka bi zaŋ captain ti Partey di bi niŋdi jarim la and so like o ku bɔri ni o yuli yina ka o yina n-ti prophesize ni Ghana yɛn kpuɣi cup maa but on one condition ban dee zaŋ captain band maa n-lo Partey ka o be field maa puuni haba eh a ku ka shɛli naai maa ni yɛn chami ka force n ku nyɛli eh, Ghana so sokam ku bɔri ni o yuli yirina eh to eh Apostle Richard Owusu to Naawuni beni Naawuni che ka a noli maa niŋ a mi ti di bɔrila a pam amaa ka laa yura yura n-di nyɛ Ghanaians ka a ku bɔri ni a yuli yina social media ka di yi du nti yɛri yɛtɔɣa shɛli din mini n wasa fufu gba ka o ku vooi ka n niŋ laa maa ok if you are a Ghanaian bee a yuuni kaman how che ka ti niŋ very very kamaa ka ti yili birthday song n-ti ti goalkeeper ŋuni n-nyɛ Lawrence Atizigi n-tiɛha eh, sɔhi maa n-sa nyɛ o birthday eh, Qatar so ti sa nyɛ players maa mini eh, Ato Addo eh, like bɛ ni celebrate li shɛm eh, bɛ camp so ti goalkeeper maa ti ni ku bɔri ni mi shɛli n-bala eh, if you are a Ghanaian a ni tooi ku chaŋ social media there's a lot of binyɛra ka bɛ design ti o n-ti wish o happy birthday for your support ka che eh, to be frank eh, ti goalkeeper maa ŋuna tira ya yo goal n-nyɛ o goal n-na nyɛ o ŋuna ti goal maa eh, goal n-na nyɛ o and the next thing is Macasio from Northern Region ti nyɛ ka o gba zaa be social media showing n wuhiri o football skills eh, just to show his happiness towards eh, 2-3 win against South Korea maa Macasio gba zaa o bi che o bi chɛli bahi ti lee bi nyɛla eh, opposition Tamale South nima di tu ni ti nyɛ bi gba dini Fancy Gada mi eh, o gba zaa foreign ministry bi ti o chance o gba be Qatar yuudi bolli maa amaa pɔi ka Croatia n kuna maa mi Tamale paɣasara bɔrila ŋun diri goal eh, so a ti yɛn yuli a bolli maa ka kɔri pa shɛli Zagbɛri doo yi niŋ nimmohi ŋun yaa n-di gooi. A gba niŋ, doro biri a gba niŋla nimmohi ɛhɛn bɛ yi kuli yina ti yɛri ka kaani maa a nini na ʒini kali a gba kalima a niŋla nimmohi o ti yɛn kuni a gba di gooi ka ti kuli yina ti za a nyaaŋa because din kuli nyɛ shɛm m-bala 69 fans laa maa. Ok, we go to our fifth bini. Luis Suarez ŋun daa pun tum ti chuuta 2010 Luis Suarez ka Uruguay n daa kariti kuɣusi na. So kamani din ka ti yɛri maa A yuli this year World Cup maa di ŋmanila bɛ yi sabi script di ŋmanila Naawuni sabila story script ni ti yina ti ŋmaai the same stage yes even group stage but the same time n bɔmpi maa zuɣu ka di lan kana ti tam ti mini Uruguay so Suarez yɛlimiya ni we have one point and the match against Ghana is do and die we have no option than to win o ni yɛli shɛm maa di Dagbanli nyɛmiya ni ban pun malila pɔnchi zaɣ yinga A yi ti teebuli maa bana n-ʒiri ti ban do gbunni. Ɛ ka lee yɛli ya ni bɛ ni mali match shɛli against Ghana maa ni ka bɛ kpi bee ka bɛ kpi because ban ku tooi bi di li. Ɛ to yi wumda di pa shɛli Ghanaians bee ti squad maa yi bi nya li ti za kaman house zuɣu ka yɛra yaa ni ka o kpi bee ka o kpi. Ɛ to yi ni yɛn beni mi bee ka yi beni to yi mi yi bi di li. Hmm chia shee ka yi gba di ba bee ka yi di ba. Ɛ laa n-ku yɛn nyɛ li. Domin a ku tooi dari a nini ka deei sooŋa nini maa n-ʒini maa ni a yɛri ti yiriŋ laa 12 years m-bɔŋɔ ka a tum ti laa shee n-ta ka maa ka ti ka a ti lan bɔri ni a yɛli nyɛ o ni yuuni maa shɛm. Chip. Dede Ayew eh, Dede Ayew post ŋɔ maa eh, many Ghanaians yɛrimi ni so n-ku post li ni o nyɛ yuli. Eh, he said we are not going for revenge beside I'm the only surviving player. Eh, ti zaa di dii bi pa ti. Di yi nyɛ ŋuni n-yɛli li, di ŋmanila din dii bi chaŋ. Because hali bɛ yi daa ku bu a biɛli ka o bi tooi bu ba ka a ti nya yaa ka daa bɛn nyɛ zabili maa ni zabi shɛm. A bi lan yɛri ka di ŋmanila dee ka a biɛli maa zuɣu zabbu ka a chɛ. A gba ku zami ni you are going for revenge bee a yɛli la di ŋmanila di yaa bi chaŋ ti ti. Beside you are the only surviving player ka you are, you are not the only surviving player in the squad like bɛn chaŋ maa nyini ka bɛ boli but others maa gba though they are not in the squad but bɛ ku bɛni mi ŋmɛra so lala bini maa di nyɛ dede ayi n yɛlli di ŋmanila di di gbaligiya biɛla di dii bi chaŋ ti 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 suhu bi paligi zaŋ kpa di nyɛ ŋuni n yɛlli n bala because from source a yi kpɛ Ghana web a ni nyɛli nimaani okay Drake Caesar most of our players are Zongo boys so construct more facilities in the Zongo areas. Yɛltɔɣa ŋɔ maa bi deei niriba pam especially n producer Baʒini eh, ni o nyɛri ŋun na bi nyɛri hankali din ni. O yɛlimiya ni a yuli ti squad maa ni bɛ ni tooi mali shɛli describe gba a ni nya ka rasta nim zoori ni pam bɛ ni gabi ti shɛm bala zaŋ o bihi n-tooi niŋ so so n yina ti yɛli journalist so ni a yuli ti squad maa ni ni zaŋ o bihi galisi din ni pam so eh, to man understanding bɛ o ni yɛli shɛm ni gomnanti tim zaŋ areas ma o tim ba attention biɛla nya di pa shɛli there is a talent there ka try bi mi ka focus on different areas maa n tiɛha tin understand li shɛm bala on kaman how zuɣu tin yihi shɛŋa ni ti yɛli about eh, program maa eh, to FIFA World Cup maa eh, Facebook bee eh, social media ni nya attention shɛm bala so ka ti mali two main binyɛra eh, one maa nyɛmi A yi kpe social media a yɛn nyami kaman this time ladies paɣa kam yi pa bɔrila dee kudus man yiri nyɛ bɛ zaɣ yino kam boys n ŋɔ tiri zaɣisi girls paai kɔbigi ni something because nyɛ ŋun du social media ti yɛri kudus yɛltɔɣa maa yaa a ni nya o shɛm maa maa mini o lana du kom yuui so ŋun bɛn ʒiya hali ni o ti di goals na Ka a zali a zuɣu niŋ a piɛmi ka a ti yɛli ni a bɔr o mi. Ka a mi gba ni zali a zuɣu kana maa, ka a bɔri ni a yɛli ni bɛ ni ku dɔɣi nyin ka a ti bi paɣa. Nyin na ʒi n-nyɛ doo bɔra, so kuli bi bɔra, so bi dariti a shɛli polo. Kurusi nti di goals, ka yi kpaŋ be social media, TikTok, so so be ni ŋmari ʒiri n forge some call shɛli ni o mini Kudus. Ai, kalas. Ka wula ka a pɔi ʒiya la? N girlfriend post kudus. Ai, ka nyin bi post o ka ʒiya, a bi post o a ŋmɛ loose. N post o wula, n post o bolli ma naai o post mi ka use. Di ku yuui bin bɔri fried rice. Ka ti mɔŋ ba. Di ku yuui bin bɔri iPhone. Shee ka ti mɔŋ ba. Di ku yuui bin bɔri new N bike. ti mɔŋ ba. Di ku yuui bin bɔri new Shee shirt. ka ti mɔŋ ba. Ti mɔŋ ba. Shee ka ti mɔŋ ya. Ka naan chɛ picha shɛŋa din yirina ŋɔ maa, a bi nya wunda paɣaba niŋ shɛli, a bi mini o amiliya yaaya bala, kamani so ni yɛn niŋ amiliya ka post maa. Ka bi postiri yaaye nima 700 cedis shɛli o mini cruise. Ka faani n nyɛli a chɛba yi diri maŋ vi pam eh, to ŋɔ maa a yi nyɛ ka so yaa ka ti comment kamani ladies bi zɔrimi doli ŋɔ bi zɔrimi doli ŋɔ di yɛn leela yɛltɔɣa but that is the reality of ladies di to pam ka a nyɛ ka paɣa nyɛ achievement ka a di nyɛ ka guys yina ti zɔri doli zɔri doli zɔri doli the main icon sister Efia sister Efia gba zaa duna n ti post n bɔhiri kudus ni dee ni o dee o mali paɣa bee o ka a ni be shɛm maa hali o mali ka ti yɛn zaŋ o mi ti paɣasaribila bee n-chaɣ a chaŋ ti marigi ku ti kudus ti jɛviri ku cham ti nya a sugar daddy ka ti baŋ yi baŋ yɛn kpɛhi tab shɛm ti yɛn zaŋ ya n kpɛhi ti kudus bɛ tu Ghanaians zaa ni sokam ni sokam n zaŋla kpɛ ka announce maa mi din chani shɛm maa the name cruise maa na trendira So n sa pun invite niriba ti sa diri party. So from today onwards, I'm not Abdul Basit Kulchire. My name is Abdul Kudus Mohammed. So, ladies ma, so this is Abdul Kudus Mohammed sitting here. You're Abdul Kudus Mohammed. So you search ma into ko aku kpe Facebook me ba anto nyama. Ya tiri daa niŋ one day ka tari maa di saɣa mina n to pili pili diba. Doko ka shɛm biɛla. And second bin nyami Joy Sports Ka lala video maa yina Ghanaians cleaning stadium ka a nyɛ after the match with South Korea ka Ghanaians ka bɛ gbubi polythene bags n cleaniri stadium maa wow hey kai chɛ ka ti kpahi nu what yi tooi niŋ la the same Ghanaians eh ban daa kabisiri baaba yaara sports stadium kuɣusi domi bi daa what Kama a yi nyɛ Ghanaians kama no shɛli polo kam ti bɔhim ni yes ti ni m-bala ka shɛli just because Japan daa nyɛ win ka cleaniri stadium maa ka ka chaŋ viral zuɣu so after win maa ka a nyɛ Ghanaians ka bɛ ʒe n-di polythene bag amaa circle ban daɣili nyaŋ sokam bɛ yi yaa yɛli teesa goota sɔŋ gba bani yɛn daai labisi goota maa ni amaa ka chaŋ tiŋ shee just because of a win To hali din di niŋ maa gba yi di chɛrimi yi bɔri ni ti nyɛ di kpaŋmaŋa yi bi cleaniri tiŋ maa ni stadium yi chɛrimi yi kuna ka yi organize li n clean ti yiŋɔ paaki nim maa ka ti baŋ ni yes real bini ya but ŋɔ maa just because yi bɔrimi ni yi yina news ni to be frank oh di mini yi gbaai gba yi no chɛri maa viɛla amaa news ni yibu na ka yi bɔra ʒiri ka paaki maa clean nyɛ tuma oh kai Ghanaians ya sanya kpaŋ Shɛhi n-nyɛ polythene bag maa bɛ ku ka ʒi zum lala loori chaŋ ni bɛ ku import o from Ghana domi bɛ ni gbubi polythene bag shɛli a yi ti ŋmaai zum lala ŋɔ bɛ ku vala a saɣiri just to get attention meanwhile Baba Yara mini ti RTO paaki za kpɛŋ ŋɔ Tamale Sports Stadium yi fiɛbiri n-kabisiri di kuɣusi ka niŋ saɣiri sɔŋdi nimaani. Ka ku chaŋ GSC ku yina CNN ka bɛ ni Ghanaians kili so di zaa yi mali laa hali suŋ maa di nyɛ Ghana bi ku niŋ ka chaŋ Qatar n-ti lee Zoom Lion Ghana ka di nyɛla di mali ban nyɛ Zoom Lion amaa yi paai Qatar maa ŋuna ɛɛh so lahi pa Zoom Lion tiŋ kam saɣiri nyɛla saɣiri o yi be Ghana o yaa yaɣi saɣiri vabu ka chaŋ tiŋ shee nti lee saɣiri vara Abdul Basit Kuchire as always Yusuf Abu Turzong Siba Hadi n-nyɛ camera man ka Abu Turzong nyɛ producer zaŋ ti ti program ŋɔ maa. Ka n yɛla yaa nyɛla new to this channel di na bi yaɣi a ni tooi subscribe ka press subscribe ŋmɛya bɛ o a ni tooi subscribe ka press notification button a comments are cordially welcome ka ti readiri tira ti kaman how program ŋɔ zuɣu. Peace out. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.